Namai gu devotion ge nguaki ai neibe, ’mpau ’nsam ai neibe sambam zene, herui sie ge misuitewme chang ra kacheube, Hera sambam Hebrai peruang 5 gu pedum 11 gene 14 ge rang aibe luigum ze anui pie ’nsam ai ke lei. Herui sie ge mie sie ze keteibeibe kau du ’ngking mak gum bambe ziegene, mâ rang ai hung kesangbe, tewsia kesangbe tewdau lakbe bam de lei cheu lei. Nangnui Christian â tew kenak da, tew tie lau di da, miramme zu ketei ze nangnui ne ngua rabe ting chang di. Kane nangnui ne miramme du ngua rabe kelei, miramme ne nangnui du Hera lam ge pe pî bang kemit chu ze ketei bam ra hangge, ngepoine puitung dui kannangbe poine gum ze nangnui la leu lei. Ketew kesak pedui makbe pe kang pelei tew rabe hei chang di ze nangnui lung la chang di kane tew a tew mak ze lung la leu lei. Chaugume puitung dui ne tew ba ngepoine lei. Ngepoine ne mâ ki kesia kanzei kangkui tew rabe du chî mak lei. Ketew kesak chibe ramme zane pe suitew di mak hang lei. Chine mâ ki kesia kanzei kangkui du pe dage timchak chi ze, peuchi ze lung lei ze lei. Hera sam gene aigum ze anui du rang ai de lei. Chine namai nang i Christian â tew kenak di, tew ti lau ze tingkum â periak ze ’ndaiki gemi tew hang di, kane anui ketew kesak chibe tew ma ze bam la leu rei mei, tewchi mak la leu rei mei, pera kelau chi mak la leu rei mei, zai miramme ne misu guidai guidai ra hang kannang mei. Guidai guidai ra kannangbe luilung tak ze anui heraki wangbe gene du ngau ka la de lei. Heraki keu ra wang zene, rasam sabe peu ne sapat kaibe ze ’ngking ai lu ze, mi hang i ra gi rabe lu sua ze kathai tat rabe kelei ge, rasam sapeu ne sa kam niang ai mak tina rasam sa mi mak lei ze, lua rabe ’nchui chî mak tabe ze. Chize, ketew kesak chibe tewbui dibe misui, mipum â dibe ti kane, ngie ne hetak tew bamme nai ’nzu kam rei lei. Chize de lei, Christian tewbe herui sie ge, misui tewpat makbe ringting kaseube ze. Kene mai rasam ne rangme zane, misui tewpat tu lau. Nang tewtie wang dibe chai sui ze, tewtie dibe, chîng wang dibe chai sui ze, nang suitewme hetak tew ze lung lau kaseu ba. Rasam nang karune kathai ze, peu ze, chî lu ze, Hera tesie tat ze lung lau kaseube kau lei. Christianme chîngchube ze, loke gap ne, mai nang gu ringbam ngau gap, nang tewkanringme ngau gap de lei ze, nang chu, nang herasam chi kam de lei seu du la lei. Herasam chi aibe ze mi, mi, mi ze, kechei cheine, naikat, naikat tew ze, kathai ze, kelum ze, pe gu hingde ramme pheu ze, lungbe gene, mi, mi, mi ze chîngchu kau lei. Tingkum kat gene, kena gene, chi kam lube kau du mak lei. Pe sam chî mi ai lu dezaine, anui keneibe, peranchi gu, chigene kanzeibe nai, kangkuibe, keyi kesia, zai anai ne kaningbe anai lungsui nai, Hera ne ne kau kaning mei seube ze, chi champe ku lei sige. Chize de lei, herui sie ge, misui tew mi, mi, mi hangbe ringting ze. Nang ne ningbe, nai Hera ne ningbe, ’ngkau ge chambe mei du chî mak, nang ningbe de Hera ningbe de, ning ai bam, nang ningbe pe leine Hera ne ningbe bei lau de, ze bam di zene, chîngpat mak rei de lei, seube ze anui chi ke lei. Christian hangkat chang lu ze, herui sie ge misui tewpat makbe, ze mi hing rabe pelane lamui lei. Danger pelane lamui lei. Herui sie ge misui tewpat makbe luage meram ne mechu choplak kedaube lamui lei. Chiziegene, namai i rang ai nei bane, herasam lei ze nang chui kat runne chî lu ze dau de lei seu su lau. Herasam bam ndaige, ndaige, ndaige lamui, chî niang, chî mi ze chî ra hangge kathai ze, chî ’nchung bibi ze bam lau. Acheu mak ti zai ne, pe mui chi kau ne, zai kedeiperei sie gene, herasam kathai lu ze, pie keda lu ze, herasam ge seu lau ne, seu lau ne, seu lau ne, pe luage, nang chu duai kela lui, gai ze, Christian ai ti, tew wang lube gu, pe gut lak gene, tew ga kam, mai ze, meramme chuage, ke pelak kera du, chang dau be mpui lamui lei. Chine, herui sie ge misui tew makbe kaseu ba danger lei, mi hing rabe pelane lamui lei, seube ze chipau rang lei. Chîngchu ze misui tewme hangkat chang ra hangge, herasam gu hetak tew ze, zai hekuâpheube ze mi tâtew gene, hekuâpheu ra de lei sabe runne mak ze, kakesangbe gene hekuâpheu sing ra, hekuâpheube telung ge lung ai ra, Hera ne luneibe heli hezai ge telung ge lung ai ra, herasam kanzaibe ringting ge lung ai ra, aseu dezaine Christian tewbe misui tewpat tibe ringting ze ngaupat ku lei. Acheu mak ti zai ne, anui ze, suaseu kela gai de rabe, mâ karchi chibe kedeiperei ge pezat, pezat, pezat pe bam ne, michu chua kau ra du, pelane lamui de lei. Hera pengêudibe du lei ze anui mâ dibe hangge ning ai ta di, mâ point hang ning ai. Khrista ne anai kelei hangge hereu lie gai dibe du lei ze tuâkeu ai si ta di ze, mesuime deu zie ze lup lui ze miebe kum ze bam tat di gu lei. Chirunne mak ge, anai ne herui sie ge mesui tewpat mak chîngchu mak di zai ne, Bible aize anai hangge kateguakbe leisi tew tu lei. Kia nei ta dibe leisi, kuakchu ra ngau rabe leisi, zai kia i tane kateguakbe mpia, chî makbe mpia, mesie chai lei seu te rabe leisi chang ai tu lei. Chize nang dage pat bam na, herui ge nang sui tewpat mak chîngchu mak pei de lei seube, nang runne du, a runne du, anui chi lu bui lei. Chîngchu ra kacheube ze, Christianme hangge pethâu, nang kesang sing dibe kau de lei. Herui sie ge, hename tew ze bam, ze pe sie de lei, pelui de lei, anui ne nde kau chî kam ra lau. Pe sie de lei, pe sie de lei, seu ze, ziemmena kime ne, mi nzei hang kui lu ze, herasam kathai nria ra ngau rau, kelum nria ra ngau rau, heraki tat nria ra ngau rau, hera tâ tew nchu kai hing, tew nchu kai na kau ra hing, aseube ram ze pelane, anui dage, mirunne mechu lu nai lu ze, ai nung a, aseu ane, seu ze, mi nzei hang kui ze bam di lei. Kane, chize Hera ne kaningbe nai hezua mak la leu de lei. Hera ne kaningbe ne, penai pechu nguakat tew lu ze, chîngchu ra, pa ne mâ kedi kete tew ra hangge, anui hangge, chat kai bambe leine ze, pechu nguakat tew lu ze, anui Hera ngeudibe lungchang ze, tewchang ra, lungchang ra. Kedeiperei gu du mezu di ra, tinggîmram gu du Hera ngeudibe anui ngua ze, ngua heu ze Hera nai lung ra hangge, Hera ne nrangaibe kau lei. Chipau ringting lungchang rabe zane, anui herui sie ge, makzai Christian tewbe ge, mesui tewpat lume chang ra, kacheube ze, pethâu nang kesang de lei, seube ze, namai ge rang ai lei. Chine anui haimena, herasam kathai nchuk ze, kelum ze, Hera kuâ pheu ze, Hera kuâ pheube mi tâtew gene tewpat ze, anui herui ge, zai Christian tewbe ringting ge, mesui tewpat time ringting chang ze lung ke lei, seube, kiam ai lei, seube lume, lu gai lume tewbe na reige, Hera ne hingnam gai, zai timtip kaibe pei chang di.